Canan teyze nasıl böyle bir şey olabilir? Bir şey olduğu yok kızım. Küçük bir yanlış anlaşılma. Halil gitti şimdi halletmeye. Ay ne yanlış anlaşılması Canan teyze. Bildiğiniz batmışsınız siz. Deniz. Canan teyzeciğim, ben çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun. Kızım geçmiş olsunluk bir şey yok diyorum sana. Allah Allah. Banka tarihleri karıştırmış. Bak zaten Halil gitti halletmeye, bu akşama kadar çözülür her şey. Arayıp özür diliyorlar zaten. Tabii öyledir zaten. Evet. Hadi ben size bir kahve söyleyeyim. Hanife Cansu. Yukarıyı toparlıyor herhalde. Ben gideyim yapayım. Zahmet olmasın size. Olmaz kuzum. Kızım bunları hizmetçileri bile terk etmiş. Bravo sana ya, vallahi bravo. Bir anda mis gibi borcunu ödeyen bir adam var. Adnan Fuat. Neymiş efendim, ona gururlar yapıldı. Paralar geri al denildi. Neymiş, Ecüş Hanım sadaka kabul etmezmiş. Al sana Atabey konu, al sana Atabey zenginliği. Deniz sus. Ben konuşsam ne, sussam ne ya? Her şey açık ortada belli değil mi? Sana sarı bir çizme alırız. Gidersin Toprak Beyciğinden çamur eşelersin. İnek sağarsın. Aa, 3-5 meyve sebze ekersiniz. Sonra pazarda gel abla gel, meyvelerim var, sebzelerim var diye bağırırsın. Sus diyorum sana. Susmam. Hesabına yatmış parayı gittin adama geri verdin ki sırf toprakla kalasın diye. Dur, daha bitmedi. 2-3 kuruş geçer elinize. Sonra ek iş yaparsın. Örgü mörgü örersin. Ne de olsa en önemli şey aşk. En önemli şey duygular. Var ya, toprağa şu kadarcık bir şey hissetsen gam yemeyeceğim. Bana bak, vallahi billahi yolacağım saçını. Kes sesini. Şimdi gidip o Fuat Bey'i arıyorsun. Özür diliyorsun. Ben arada böyle aptallıklar yapabiliyorum diyorsun. O parayı da geri istiyorsun, anladın mı? Asla olmayacak böyle bir şey. Ben ölürüm de o adamdan tek kuruş bile almam. Duydun mu? Hangi adamdan tek kuruş bile almazsın Ece? Canan teyzeciğim, eşyaları geri almak için, hacizi kaldırmak için para lazım olursa diye bizim bir çok uzak bir akrabamız var. Onu konuşuyorduk Deniz'le. Değil mi Deniz? Bizim hiç kimsenin tek kurşuna ihtiyacımız yok kızım. Halil hallediyor. Tabii kesinlikle öyle Canan teyzeciğim. Kahveler de güzel olmuş. Afiyet olsun. Sıkkım iç Deniz, sıkkım iç. Fuat, yaptığın her şey için sana çok teşekkür ederim. Eğer sen olmasaydın. Bundan bahsetmeyelim şimdi. İşte geldik galiba burası. Burası mı? Emin misin? Evet, kesin burası. Bak şu mavi kapılı ev. Tamam burada duralım. Tamam. Ben tek gitsem daha iyi olacak galiba. Hayır. Tek göndermem seni. Bana tek başına gel demiş olmasalar, Allah göstermesin, çocuklara bir zarar verebilirler. Ben tek gideyim. Bir şey yapacaklarsa da bana yapsınlar. Ama tuzak kurmuş olabilirler. Parayı aldıktan sonra size zarar verebilirler. Biz bir yere gizlenir seni bekleriz. Eksik olma. Siz sadece gizli bir yerden gözleseniz kafi. Eğer bana bir şey olursa çocukları koruyacak birisi lazım. Sen bunu merak etme şimdi. Dikkatli ol. Arabayı saklayalım olsan.
Kimse yok mu? Ben Halil Atabey. Parayı getirdim. Yok. Sakın ses etmeyin lan. Sakın. Gonca iyisin değil mi? İyiyim iyiyim merak etme tamam. Dön lan önüne. Tamam yapma. Her şey yolunda tamam Toprak lütfen. Toprak. İşte lan bana bak. Sizin bu ailede bir numaracılık var değil mi? Zaten o kadar parayı nasıl kazanacaksınız? Onun hakkını ye. Bunun arkasından dolan. Senin bu baban kesin satar bizi. Kimse yok. Toprak, oğlum neredesin? Ne yaptın? Paraları bıraktın mı Halil Atabey? Bıraktım, bıraktım. Bana oğlum göster hadi. Toprağı göster bana. Acele etme o kadar. Sen hele bulunduğun bir yeri terk et. Sonra görürsün oğlunu. Kısmet olursa. Bir dakika. Ya hiç değilse bir sesini duyayım. Yani sonra bak hemen gideceğim. Söz veriyorum sana hemen gideceğim ne olursun. Toprağın sesini duyayım hadi. Bak ben sen ne dediysen yaptım. Bak içinde azıcık merhamet varsa, azıcık insanlık varsa ne olursun. Ne olursun oğlumun sesini duyayım hadi bir kere olsun ne olursun. Hadi bir ses versin bana. Al konuş. Baban. Baba. Toprak oğlum benim. Oğlum iyi misin? İyiyim baba. İyiyim. Oğlum. Toprak. Ciğerim benim. Ben sana baba olamadım. Kara kaşlı kara gözlü oğlum benim. Ben sana babalık yapamadım. Tamam ağlama baba. Ağlama ya. Yok ağlamıyorum ben. Ağlamıyorum. Hem sen daha geleceksin. Göl kıyısında biz seninle sofra kuracağız. Belki balığa da çıkarız tabii. Ben atmadım o oltaları biliyor musun? Hani sen lisedeyken almıştın. Ben o zaman gelememiştim yanına. Ama şimdi sen gelince elimizde oltalarımız otururuz Eğirdir'in kıyısına. Sen içinde ne varsa dökersin. Sonra ben sana anlatırım. Ben içindekileri dökerim. Ha? Olur mu babam? Ha? Olur mu? Olur babam. Olur. Yeter lan bu kadar Faturaman. Eğer sen olduğun yeri hemen terk etmezsen sen o balığa zor çıkarsın Halil Atabey. Hadi Naş. Hadi. Sen hala gitmiyorsun. Sık diyorsun yani. Öz evladımın kafasına sık diyorsun yani. Tamam gidiyorum tamam. Tamam gitti.
Ne oldu? Git dedi. Yoksa oğlunun kafasına sıkarım dedi. Ben oğlum olmadan yaşayamam. Ona bir şey olursa yaşayamam ben. Bir gün öldüresiye dövdüler beni. Sizin fabrikada. 2 somun ekmek için. 12-13 yaşlarındayım. Sizi fabrikanın arkasına bıraktılar. Mehmet abim buldu beni. Babam yok. Babam ölmüş. Baba diye Mehmet abim biliyorum. Aldı kucağına koşturuyor. Hastaneye yetiştirecek beni. Bir yandan da söyleniyor. Yetiştireceğim seni. Hastaneye yetiştireceğim. Sana bir şey olmayacak. Sana bir şey olursa ben yaşayamam diyor. Ah Mehmet. Ah. Ah Mehmet. Fuat, biliyorum belki beni affetmeyeceksin hiç. Ama ben çok pişmanım. Çok. Çok pişmanım. Durmayın burada yoksa kafasına sıkarım dedi. Hadi ne olursunuz beklemeyelim. Gidelim buradan. Ne olursunuz hadi. Hasan gidelim. Geç içeri. Geç. Geç içeri. Tamam. Sağdaki odaya girin. Gir. Gir. Tamam. Geç. Köşeye geç. Ocağın oraya geç. Kim getirmiş lan parayı? Vay be. Ulan ne babalar var ya. Bu sefer kurtulduk lan Doğan. Yırttık oğlum. Bu arabanın aynısı bende de vardı çocukken. Bu arabaya binip anamla kaçacaktık buradan. Çocukken insan saf saf hayaller kuruyor işte. Sen hala çocuksun Yılmaz. Ne diyorsun lan sen? Yapma. Yapma güzel kardeşim. Anlıyorum. Hayat sana hiç iyi davranmadı. Ama sen genceciksin. Şu aynaya baksana. Tertemiz bir delikanlısın lan sen. Lan iki lafladık diye abi mi kesildin lan başımıza? Ne yapacaksın? Elimden tutup yol mu göstereceksin? Lan biz ne abiler gördük lan? Biz niye bu haldeyiz lan? Ha? Niye bu haldeyiz? Yok gelecekmiş de istikbalmiş de. Adamın tek seferde 5 milyon getiren babası var. Herif hala konuşuyor orada. Fuat Bey, yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Topraktan haber alırsam sizi bilgilendireceğim. Haber bekliyor olacağım. Senin ne işin var be burada? Ha? Canımızı mı almaya geldin? Canan bir dur. Sen ne istiyorsun bizden ya? Hadi defol git benim evimden, git. Canan bir sakin ol. Bir dur. Pislik. Ne istiyorsun sen benim kocamdan? Ha? Evimizdeki tırnak makasına kadar aldın. Şimdi ne istiyorsun? Canımıza mı kastettin? Canan bir sakin ol. Uzak dur bizden. Uzak dur benim kocamdan. Sen bizi yıkamazsın. Senin aldığın her şeyi teker teker geri alacağım ben. Size de iyi günler Canan Hanım. Haber bekliyorum. Olur, veririm tabii. Halil, senin ne işin vardı bunun arabasında? Halil bir anlatsana bana ya. Gel.
Ya Halil bana bir şey anlatmayacak mısın? Senden haber bekliyorum demek. Ne demek ya? Ne demek? Ne istiyordu senden? Halil? Halil seni tehdit mi etti o adam? Yardım etti. Fuat bana yardım etti. Toprağı kurtardı. Toprağı mı kurtardı? Kimden kurtardı ya? Neyden kurtardı? Ne oldu toprağa? Canan. Toprak'la Gonca'yı kaçırdılar. Ne? Ya sen ne diyorsun Halil ya? 5 milyon istediler. 5 milyon. Tehdit ettiler beni. Ben de size söylemedim. Tek başıma çözerim dedim. Rıfat Ağa duymasın dedim. Hasta zaten. Fuat'a gittim. Hisselerimi satmak için kabul etmedi. Kardeşim dedi. Kardeşim. Toprak'la Gonca benim kardeşim dedi. Birlikte gittik. Parayı bıraktık. Toprak nasıl? İyi mi? Nerede şimdi? Hadi gidelim alalım oğlumu. Ne oturuyorsun ya hadi. Canan. Canan bir sakin ol. Birkaç saate bırakacağız dediler. Sessizce oturup beklemekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ya ben bekleyemem. Nerede benim oğlum? Kim kaçırmış benim oğlumu? Hadi gidelim gözünü seveyim. Halil gidelim. Canan biraz sakin ol. Yavaş konuş bak Rıfat Ağa duyacak. Hasta zaten. Yapma. Bir sakin ol. Dediğim gibi sessizce oturup bekleyeceğiz Canan. Yapacak başka bir şey yok. Olmaz. Ben bekleyemem. Halil ben bekleyemem. Olmaz. Canan yavrum. Hiç kimseye hiçbir şey söylemeden beklemek zorundayız. 9.998, 9.999, 10.000. Zevzeklik yapma lan. Abi tamı tamına 5 milyon. Ortaokul terkiz ama para verdin mi de iyi sayarız. İyi saydın mı lan? Emin misin? Abi rica ederim lütfen. İstersen bir kez daha sayarım. 200'lük banknotlara elleyince içim ürperiyor. Eksik çıkarsa tornacıya veririm seni, öyle tamamlarsın. Olur abi tamamlarım. Abi bu arada kaçmadan şu deri ceket vardı. Söz vermiştim alacağım diye. Lan Doğan, oğlum kaç kere tamam dedim ya lan. Sen de tutturdun mu tutturuyorsun ha. Etme. Hadi selametle. Buraya kadarmış. Ha bir de telefonlarınız da bizde kalacak. Artık kusura bakmayacaksınız. Yılmaz. Yüzük. Yüzüğü ver. Oho! Lan oğlum sizi bırakıyoruz ya. Sen daha neyi kovalıyorsun? Yüzümü verebilir misin? Ulan yine romantizme bağladınız ha. Kıytırık bir yüzük lan işte. Bak, bir çanta dolusu parayla gidiyorsun zaten. Paraya ihtiyacın yok senin artık. Lütfen yüzüğü bana verebilir misin? Ablacığım sen bir geri bas. Geri bas. Hadi. Ver. Ablacığım benden sana bir hayat dersi. Sen çok duygusalsın. Kendini yakarsın. Öyle olma. Adamın ayağının altından çekiverirler dünyayı. Yere çakılırsın. Bütün kemiklerin kırılır. Çabuk umutlanıyorsun sen. Heyecanlanıyorsun. Öyle olma. Yılmaz yapma. Bu işin sonu felaket. Teslim olun. Sana söz, ben size işte bulacağım, parada bulacağım. Yapma. Lan siz hala orada mısınız ya? Hadi selametle. Hakkınızı helal edin. Kapıyı kilitle lan. Kilitle, kapıyı kilitle lan. Elimi çöz. Anahtarı da al. Elimi çöz. Gelirim. Tamam. Lan kurtulduk lan. Kurtulduk. Tereyağından kıl çeker gibi. Abi ben çok açım ya. Tamam bir yola çıkalım, ben sana bir buçuk yapıştıracağım. Künefe. Lan yürü lan yürü.
misin? İyiyim. Kapıyı kilitlediler. Pencerelerde demirli. Kilidi kıracak bir şey lazım bize. Oyuncakmış. Şurada çekmece var. Burada bir şeyler var. Bu işine yarar mı? Olmaz. Açıldı. Geç. Ana yola çıkacaklardı. Burası kestirme, buradan gidelim. Gel. Dikkat et. Oğlum polis çağırmamışlar lan. Ana yolda da yoklardır değil mi abi? Oğlum olsa burada olurlardı. Evet be. Şimdi bak. Buradan doğru gidiyoruz. Anamı da aldık mıydı? Mersin'e bununla. Oradan feribot, sonra Kıbrıs. Sonra da Yunanistan'a lan. Sahilde de bir balıkçı açarız. Abi. Otel işte yapar mıyız? Yapmaz mıyız lan? Hey. Sabahtan akşama kadar havuzda yüzeriz. Akşam da sofraya kuruluruz. Abi. Bir şey daha diyeceğim. Manitada yapar mıyız? Yapmaz mıyız lan? İyi misin? Elimi tutsana. Dikkat et. Burada da polis yok oğlum. Yılmaz, annem, oğlum neredesin? İyi misin? İyiyim ben hanım. Oğlum bak. Gonca, toprak. Dokunmadın değil mi annem onlara? İyiler değil mi? Bak gözünü seveyim Yılmaz. Hayır hiçbir şey yapmadım. Kapıyı üzerlerine kilitledim ve çıktım. Yemin et. Bak yemin et bana. Senin başının üstünde yeminim olsun. Anne. İnanmıyor musun bana? Onlara dokunmadım diyorum. Tamam inanıyorum oğlum. İnanıyorum sana. Anne. Hani ben geçen sene bağırdıydım ya. Kolunu da sıktım. Nefret etmedin değil mi benden? Öyle şey olur mu annem? Ben senden hiç nefret eder miyim kuzum? Ama anladın sen. Ben sana hiç zarar vermek ister miyim? İstemezsin oğlum biliyorum. İstemezsin. Anne bu Bağören'den Isparta'ya gelen yol var bildin mi? Biliyorum. Biliyorum tabii oğlum. Biliyorum. Tabelanın orada bekle. Bizde araba var. Hem de ne güzel araba bir görsen. Ne güzel gezilir bunda var ya. Sen, ben, ha bir de bu Doğan. Gezeriz tabii annem, gezeriz. Ben seni burada bekliyorum anne. Tamam anam. En doğru olanı yaptın Zühre Hanım. Kötü bir şey olmayacak değil mi oğluma? Endişe etmeyin. Tamam kork. O daha çok küçük, çok küçük. Ne olur kötü bir şey olmasın. Evet beyler kapatıyoruz yolu. Haydi haydi seri. Kapan at kardeşim. Kapan at. Gel. Geç. Gel arkasına. Yerinizi alın siz arkaya. Yerinizi alın.
Lan kim çağırdı bunları? Bas lan, frene bas. Oğlum görmüyor musun? Barikat kurmuşlar, frene bas lan! Teslim olun. Abi takip ederler. Çok konuşma da geri bas Doğan. Kumpas kurmuşlar lan. Kumpas kurmuşlar. Abi ne yapacağız? Ne bileyim lan ben. Ellerinizi başınızın üstüne koy. Silahlarınızı bırakın. Aracı terk et. Abi teslim olalım. Ölürüm de teslim olmam lan ben. Ben bir kere girdim o cezaevine. Bir daha da geri gitmem. Sen bana bak. Ya buradan kurtulmanın bir yolunu bulur, hayatın sefasını süreriz. Ya da çatışarak öleceğiz lan. Anladın mı lan beni? Ölürüm de geri gitmem lan ben. O ne? Polis barikat kurmuş. Teslim olun. Silahlarınızı bırakın, teslim olun. Anama söz verdim ben. Alıp götüreceğim onu. Yeni bir hayat kuracağız. Anama söz verdim. Söz verdim. Göstereceğim ben size teslim olmayı. Silah var elinde, silah var. Mevzu al, mevzu al. Teslim ol, silahını bırak. Teslim olun. Zühran. Oğlum. Dur. Hayır dur. Oğlum. Durun. Durun lütfen. Annem ihbar etti lan beni. Yapma bırak o silahı gel teslim olalım. İkimizi de yakacaksın. Ellerini başının üstüne koy. Yaklaş. Bırak onu. Zıptan aç. Silahını bırak, teslim ol. Ellerini başının üstüne koy ve teslim ol. Annem. Annem sen mi ihbar ettin beni? Oğlum, annem ne olur bırak o silahı. Sen mi ihbar ettin beni anne? Ben her şeyi senin için yaptım. Olduğun yerde kal. Bul sonu ikaz. Silahını bırak ve teslim ol. Baba. Gonca. Yılmaz. Durun. Gonca. Durun. Durun. Çekilin lan. Açın lan önümü. Öldürtecek kendini. Yılmaz yapma bak çok büyük bir hata yapıyorsun. Sana söz veriyorum. Sonuna kadar senin yanında olacağım. Söz veriyorum. En düşük cezayı almanı sağlayacağım. Söz. Bu sana son ikazım. Silahını at dedi. Teslim ol. Ben size ne dedim lan? Açın lan yolu. Çekilin dedim lan. Açın lan önümü. Yılmaz! Yılmaz. Dayan Yılmaz. Ambulans gelsin. Şahıs arıyor. Dayan. Abi. $300 deveki amma da ağladı abla. Sen çok iyi bir çocuksun. Tamam. Ablaya söyle. Özür dilediğim. Üzülmesin. İyileşeceksin. İyi olacaksın. İnşallah hiç ayrılmayın. İyi olacaksın Yılmaz.
Oğlum, annem buradayım, annem buradayım. Buradayım oğlum, buradayım. Oğlum. Neden hala haber yok? Savcım. Tamam. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Ya niye kimse aramıyor? Benim oğlum nerede? Arayacaklar Canan. Sakin ol. Sakin ol. Aha, Adnan Fuat arıyor. Alo. Geçmiş olsun. Gonca kardeşim de, Toprak kardeşim de sapasağlam. Canan Toprak kurtulmuş. Canan Toprak iyiymiş. Canan Toprak kurtulmuş. Canan Gonca da iyiymiş. Aman benim oğlum iyi olsun da. Allah onu da babasına bağışladı be. Çok şükür. Doğru diyorsun. Benim biricik Halil'im. Gördün mü bak geçti her şey. Toprak da gelecek. Bitti her şey bitti. Bütün sorunlar bitti. Evet. Tövbe. Kızım, ardımızı koyacak sandalye yok. Şu yaptığınız hareketlere bakın ya. Böyle ulu orta şehre karşı. Canım babam benim. Benim aksi babam. Benim bir tanecik. Tamam. Benim kızım, oh. tamam. Benim güzel. Tamam kızım. Oh. Oh babam. Tamam. Oh. Tamam kızım, tamam yavrum. Babacığım. Tamam. Ya sen ne huysuzsun Rıfat ağa ya. Rıfat ağa! Uzak dur benden, uzak dur.